Amalawi, this is the DC Bon Kalindo. Breaking news. Mundirole ndikupasireni nkhani imene ikuchitika posachedwa pompano kuchokera ku kafukufuku wathu wa Malawi First kuli chilinganizo choopsa kwambiri upandu umene akukonza aboma kuti amange Professor Arthur Peter Mutharika akuti chifukwa anachita incite violence, amange Atupere Muluzi nkhani zokhuza Salima Sugar, amange Shadrack Namalomba nkhani za ku Eskom, amange Jean Matanga nkhani za ku Eskom, komanso Ben Phiri nkhani za ku Eskom konko, osayiwalanso Rosa Mbilizi nkhani za MRA. Iyi ndi plani imene akufuna kupanga aboma lero kapena mawa kuti anthu amene atengedwe. Ndafuna kulikonse kumene muli Amalawiko tumizani uthenga umene breaking news umene kapena chiwembu chimene akupanga aboma kuti amange Professor Arthur Peter Mutharika, Atupere Muluzi, Namalomba, Jean Matanga, Ben Phiri komanso Rosa Mbilizi. Izizi zichitika ndithu si nkhani sozongocheza ayi. In the DC timapanga kafukufuku weni sitimangonena nkhani zimene zilibe sugar, zilibe nchere. Koma ndafuna ndikuwuzeni inu masapota a UDF, masapota a DPP kunena kuti nkhondo ija ndakhala ndikunena mbuyomu kunena kuti ndikutha kuona akuluakulu a mchipani cha DPP akumangidwa yafika sopano.